Bu yönelişte, yani bu platforma ayrı bir bünye devlette, devletler arasında Qırım meselesine baqan. Elbette, olğan yerlerde, olğan ploşçadkalarda, Birleşmiş Milletler, OBSE, diger Avropa Birligi parlamentosında, anda Qırım meselesi laf etildi. Bu ayrı bir yer, anda toplanıp tek Qırımnı laf etip, deokkupatsiya içün işlerni yapmağa tırışacaqlar. Bunıñ içinden kerekli adımlar yapıla bilir. Meselâ, şimdi Avropa Birliginde böyle bir tüşünce bar, Avropa Birligi parlamentosında Qırım meselesine baqan Qırım temsilcisi olsun dep, diger tüşünceler bar. Ve bu yönelişte işler yapıla ekspert seviyesinde. Kerekli olsa, parlamentler arasında çalışmalar, Qırımda yaşağan insanlarğa ayrı bir programmalar ve saire, ve saire. Bu şimdilik bir muzakere şeklinde, bir proyektler şeklinde laf etile. Men, elbette, bütün detallarnı şimdi açıqlap olalmayım, çünki soñki, nasıl sizge aytayım, soñki qararlar da yoq ve nasıl bir şekilde işler alıp barılacaq, onı da aslında tam kimse bilmey. Kimse bilmey derken, daa tüşüneler, çünki bu işler devam ete. Faqat men bellesem, ayrı bir şekilde Qırım meselesi halqara seviyesinde, yüksek seviyesinde laf etilse ve muzakere etilse, yahşı olur ve bunıñ içinde diger kerekli adımlar yapılsa, yahşı olur edi. Baqıñız, Gülsum hanım, men şunı qayd etmek isteyim. Biz soñ vaqıtlar içerisinde, yani bir qaç yıl şunı ayta edik: Krım şimdi arbiy bir baza, militarizovanная baza, ve anda dilge, dinge, kültürge bir yer yoq, anda bir kelişme yoqtır. Bu doğru degil. Rusiye arbiy militarizatsiyanen beraber Qırımğa pek büyük gumanitar ekspansiyanı yapa ve bütün saalarğa kire. Bunı köz ögünde tutmayıp bir şey yapmasaq, doğru olmaz. Onıñ içün Qırım platforma yüksek seviyede Qırım meselesini kötergen ve baqqan bir böyle bir meydançıq olacaq.